phung kaham tei haino hai lamsogo teisa ani video o. Hinkhe chwng khe tabuk se bachalaio baba bai. Phung aimani barok sukha, ama khe datino bachaui samung khai tongkha, nokhla rok pharwi mwkhwtwng rok rokomwi tongkha na bo tabuk. Hinkhe iko ama mwkhwtwng rokomwi tongmani iko mui masing, masing somoi khe masa machaya, tabuk se mui masing kwbangma wngwi tongo. Hinkhe tei sobai khagwi tongo, sobai obo kaimani ya, achaimani, achaiwi risi buphango kwchwngwi thangkha, hinkhe kuchuk kuchuk khagwi se mai rwya. Hinkhe tabuk khe phantok khagwi tongo iko, phantok bo aswk bwthai kwrwi, haino chadrak tongo, twi rwjayani bagwi aswk bwthai kwrwi wngo. Hinkhe tabuk khe ama tamo khai tong naidi, tamo khainani hakol chogwi tong hinkhe boroi buphang kaina bagwi hakol chogwi tongo. Hinkhe iko boroi buphang 100 taka pho phangsawi se o boroi hinkhe kotor jar apple boroi pho bagwi dam wngo. Hinkhe iko kai paikha boroi buphang. Hinkhe tabuk phungni mui chana bagwi pudina khorna nai tongo ang tabuk. Iko, hinkhe iko phantok mwkhwi mosteng khai tongo, sogwi phantok mwkhwino, hinkhe ang o jagao pudina khormani iko, pudina mostengo rwui rwnai, pudina mosteng phantok mwkhwi bai aswk khe bahai motom thogo ang, thokjak sugo, hinkhe chaya bo barogwi tongkha hinwi, tini khe pudina bai khaiwi phantok mwkhwi mosteng khaikha iko, mosteng se khai paikha. Hinkhe tabuk khe iko phungni 10ta rok tam tongkha. Hinkhe Kailabari thangna bagwi bachwi song bai song ready wngwi phaijak iko ama song nokhorna nai tongkha. Hinkhe iko thangbaikha borok khe Kailabari, ang khe ma thangliya thangna muchung phano chwrai tongmani bagwi. Hinkhe ang bo iko borokno dukan jora nairwkna hinwi auto kai haikha, hinkhe ama khe iko lama kosi himwi phai tongo. Hinkhe ang khe iko bwskango borok kwbangma dukan sokna naikha. Hinkhe ang nogo phai paikha, thangwi paikha ama song Kailabari o, hinkhe iko chwrai bwsa bai thwnglai tongkha, kebo nogo borok kwrwi, hinkhe baini bwsarok iko phaijak. Baini bwsarok bo iko ani baba bai thwngnani phaijak, hinkhe baba khe aswk khe hamjago chwrai bwsarokno nukha hinkhe iko naidi. Hinkhe sarik wngkha tongna seret tongkha, hinkhe iko chini nokhrani khumrok norokno phunugwi tongo iko naidi. Ang kai rwphaimani amano bari tongtekha, hinkhe obo bo bari se kwrai thangbaikha obo khe, hinkhe obo khe bari kwrai toisa barphinai wngkha obo khe naidi. Hinkhe iko tabuk khum bari tongbaikha, watwi kisa kwlaima bai khum tabuk barnani somoi phai tongkha iko naidi teibo. Bwrai kwrwi kwrwi khe khum naithok khe bari tongbaikha. Hinkhe chwng nok bisingo tongna serekha, ama bo Kailabari thangjak hinwi chwng baba bai khum rok nailai tongmani, khum tangnani hino hinkhe tangwi tonkha ang baba no iko. Hinkhe o khum busu se kwrwi, hinkhe tangwi tongkha bo busu kwrwi hinwi ang bo tangwi tonwi rwkha baba no khum, bo hamjagwi tongo hinkhe tangnani muchungjak tong hinkhe ang bo tangwi tonwi rwkha busu kwrwi hinwi no. Hinkhe iko yong twma yong naidi iko chini khum bwrai kwbangma chabaikha, bwrai se kwrwikha, aswk khe bwrai chawi se naila kotor kotor wng tongkha twma yong jani. Hinkhe tini bagwi video aswkno.